Ah, leta ishina lyenu. Emelia Muleya. Okay. Nabatata mukwai. Epali akantunse mukwai abantu balikele nga fino fine mu kyalo. Wali umwana wa mulanda umo ni Losi. Wishi ni Nsilungafi. Baile mu mpanga muli. Benda benda baenda kabenda kabenda ili afyala babili pundu no mwanakashi. Ulo afyele babili abo kukula ulo bakulile ebele mtata mayo ati ati ndefwayo okupa pi tine mwine ningisiba nawisiba ati ayafika na mung'anda ayingila ayisalilako nekibi ulo ayisalile kwekibi ifyo bawisi umwana nikuwele awisisibe elo munina ati awe nasendama naisala kumukuta iwe tuende okali obwali ati ine nsirefwaya mm-hmm. Nyina ana yobwali atwala niwe nani tinebonoko atende ndefwaya losi mukamwe na mawe nale ikileya ekyo ekyo Mhm. ndefwaya losi mukamwe na mawe na lelo mukamwe wampele mayo mukamwe na mawe na lelo mukamwe mukwimba tute mukamwe na mawe na lelo mukamwe ilusi fula mukamwe na mawe na lelo mukamwe na akana alefwaya losi uwaisa akana alefwaya losi losi ukufika nobwali bwakwe kunkunkunku niwe nani inebo losi aisula obwali ka, kanfumu alya ifyo fine pali kasimi kapo.